Stop bro. Bulu gini mani mani. Ada sih balik balik satu kan. Bulu pada gua gak ada balik sendiri. Si pola ai shot down ni mah. I know it's dumb. Does your cock sway left to right when you walk? Or does it go up and down when you walk with your cock? Ah, grabe kid, ano mga tagusaw? Is this the next Mia Khalifa? More Mia Khalifa mo daw, kid. Daddy, you're like on your spit, and you're like on your spit. Daddy, you know my ass, Daddy. Jom, let's go. Layat. Dagan dito. Go. I don't know. Wait, eksa ba? Meow. Kau dah lihat? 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 Kau dah lihat?
Dua may consulti. Dua may consulti. Dua may consulti na yun. Bro came, bro came. What well, nigga, man? Uy, asa naman yun. Uy, naraman ito. Ay, ganyan pala ito yun tayo. Bilin ito ng lawas, Bik. Isama mo ganyan. No, that's good, bro. Sila tuwa naman, pero. Bumo kay mama. Combat ito, ano? Kisa yung usap. Kisa yung usap. Hey, nana tayo, GS dito yun? GS. Si Carlo ni usap. Iyay ko, kita mo rin lang through, Lem. Body of Ghost to si Hasdex ano deh gaya ko may namatay. Kabalik kasi nang ubos ubos ubos. Easy. Dami dak. Sama tani gab. Di man ba ogab bu ang ini mah. Di man lai mani. Dile mong ito sa tagluto ito ya tagit. Dile ta. Ditangtang mo de sa mga. Wala te pas na ito ina yaba gisut kayo. Na dire right side do. Na idut ta idut ta. Asa man. Eh ko dia isi right side na ba. Tere, kare. Ne. Tara tara. Balik ako balik. Yan ako yung driver. Oh, dagana, what the fuck? Kadalang exit nila. Should I get the loot? Should I? Oh, ayaw ko! Matay, tanay, upat ko yung buwang. Ha? Upat ko yung matay. Ito mo daw. Ayaw, bulo ko si Binong Red. Ay, mo si Binong, oy. Asa exit tanay, gago. Oy, oy. Napa yawe? Oy, napa yawe? Wala lagi. Ikaw, napa yawe? Uy, gago! Wala! Ni konta ko backing. Grabe yung backing nang mamatay ng ano. Uy ay. Ingat dito, ingat dito sa lang Chris dito nang mamatay mo. Ingat nang body niya. Wala first dip. Hello, can you get this sir? Direko. Can you get this sir? Ani sa do? Ina na itulog ka solti. Lima day, lima. Yoy. Ya duha rin masalba. Kibaw mo ang bakay. Alile. Kisa ni si Vic, heck you. Crewmate na eh. I got a hangover. Whoa. Matay si Nana, namatay si Nana Miyog siya, no? Si Pain. Paano niya daw? The fuck? Hello? Pablo, na, restart na balik kita sa Pablo na. Ocean, Ocean. Restart na. Oy, restart na, restart. Alright. Start tonight. Start tonight. Nablog kasan ni Malay. Start. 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 Counter of shame, counter of shame.
Matay mga tukap. Gitamak ya, gitamak. Ano ba to? Magkag-backing niya, pag-backing niya, magbantay. Join na set mo balik, oh. Join na mo guys, pwede tayo mag-restart. Ina na ba? Bit kita nak. Penis. Penis.